Dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel lunglawm in kan in don hna. July ni 21 zinglei thawng chimnak cu kan ṭhan cang lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Hakha Falam kar kahdohnak in hliamhma a tuarmi sizung ah a phanmi ralhrang hliamhma fak a tuarmi chungin thi ding an tam. A luanciami July ni 8 ni in July ni 17 ni tiang nahra fai Falam le Hakha karlak ah CNA, CJDC, Special Force, CNF, CNDF le Kawl ralhrang karlak ah rallam a sialmi hna cu mipi vengtu ralkap hna nih an kah hna ruangah hliamhma tuar in sizung a phanmi minung 20 tluk an si i cu chungin a zualhmami an tam ngai tiah a chunglei ummi sinin cun theih a si. Hliamhma a tuarmi ralkap hna cu July ni 20 ni ah ralhrang an bawi le nih Hakha sizung pi ah an va zoh hna tiah kan theih. Minung panga an si lo ah paruk hrawng hi cu kut le ke an i tan, an bulmi an si. An dihlak fonh in minung 14 hi an zual hna ngai tiah a chung ummi nih cun The Chinland Post ah an chim. July ni 19 ni ah CNF nih thawngthanhnak an tuahmi ah Kalay in ralhrang a rak kaimi hi motor 27 in an si i minung thazaang 200 fai an si tiin kan ruahdamh tiah an chim. Tutan kahdohnak ah hin ralhrang minung 60 renglo an thi i minung 17 hliamhma an tuar. Chin ralkap minung pahnih nih miphun le ram caah an nunnak an pek tiah CNF nih cun thawngthanhnak an ngeih chih. Kalaymyo in Laitlang lei ah a rak kaimi sac ralhrang pawl hna hi Pha-an ah headquarter an chiah a chiami Kawl ralhrang LID 22 in an si i ralkap thazaang 200 fai an si i Chin ramkulh chaklei ah an rak i kap. Eidin, hriam, kuang le thilri a rak ngaltu an si tiah CHRO nih cun an thanh. Kawl ralkap nih a chuahmi captain pakhat nih ral um lioah ralhrang nih thil an i chanh tikah LID in an kal ahcun a tlawm bik battalion pakhat thazaang hman a si tawn. Cucaah tutan Hakha lei kaimi hi LID 22 an si caah battalion pakhat in minung 130 siloah 140 tal an si lai. Cu pinah Chin ramkulh pengkomh pakhat ciocio ah a tang ding ralkap thazaang tlawmpal te an chap lai. Cucaah a tlawm bik in a hlei in minung 50 le 60 kar cu an si kho. Cucaah tutan Hakha lei a rak kaimi hi Kalay in an i thawh ahhin minung 200 cu a tlawm bik an si lai tiah The Chinland Post ah a chim. Cun ral um lio ahcun ralhrang ralkap pawl hi ahohmanh um sawhsawh in a zungzal in an buk chungah an um sawhsawh lo. Cucu ṭathloh ti a si. Cucaah Chin ramkulh chungah buk i sau deuh ummi cheukhat hna hi an kir ṭhan lai tiah a chim chap. Cun anmah ai ah atu a phanmi khi an tanter hna lai. Cucu ralhrang nih an tuah tawnmi a si tiah a ti. CHRO nih a thanh ning ahcun Chin ramkulh ahhin thlanglei Chinram ah LIB 140, LIB 274, IB 304, IB 512 le IB 216 tiah battalion panga a um i byuha pahnih a um. Matupi le nukum July thla in an chetmi TOC Mindat tiin pahnih an um. Cun IB 152 le 216 hi LID 55 tangah Mindat byuha nih zohkhenh dingin an rak chiahmi a si. Chaklei Chinram LIB 266, LIB 268, LIB 269, LIB 222 le LIB 11 tiah battalion panga um ve. LIB 222 le LIB 11 hi Thantlang ah a luanciami kum August ah khan rak thlahmi an si i hi vial hi Hakha ummi Byuha kuttang ah ummi dihlak an si tiah CHRO nih cun a thanh. Chinland Joint Defense Committee CJDC Special Force Batch 1 training dihnak puai tuah a si. Chinland Joint Defense Committee CJDC Special Force Batch 1 training dihnak puai cu July ni 19 ni ah tuah a si tiah kan theih. Cu training cu thlakhat chung tuah a si i minung 123 an kai. Training kai caan hi ni 15 a si tiah theih a si. July thla zarhkhatnak ah khan Falam Hakha kar kahdohnak ah CDF Matupi in CJDC Special Force Training a kai liomi pakhat a nunnak a liam. CJDC chungtel hi phu 18 an um i Batch 2 training zong an tuah rih lai tiah theih a si. CJDC Secretary Salai Jimmy nih CJDC Special Force Training a dihmi hna cu ṭakhuaih hnih ah ṭhen in a herhnak hmun ah mi bawmtu dingah kan hman hna lai. Atu training a dih khomi pawl zong hi batch 2 ah an dih kho lai tiah a chim. Mindat ah umhmun a khuarmi SAC Kalaya 220 le Taiyin in ralkap Hingmin Nan cu meithal he CDM a luh caah tangka ting 80 laksawng an pek. Chin ramkulh Mindat khua ah umhmun a khuarmi SAC Kalaya 220 le Taiyin in SAC ralkap a simi Hingmin Nan cu hriamnam he CDM a luh caah Cothu PDF nih tangka ting 80 zong laksawng an peknak kong cu an thanh. July ni 18 ni ah Cothu PDF sinah MA meithal pakhat, kuan bawm kuan panga, kuan kuan 200 le kuan 70 he Cothu PDF YRPA sinah CDM a tuah tiah an langhter. Cothu PDF ah CDM a lutmi SAC ralkap hi tangka ting 80 laksawng an pe i i himnak hmun ah an chiah tiah theih a si. Mipi lei ṭang in CDM a tuahmi ralkap le palik pawl cu PDF YRPA nih cun zeitik caan paoh ah pehtlaih khawh kan si tiah an langhter. Muram ṭhen ah thli le ruah a fah tuk caah inn inn nga a rawk. Muram ṭhen Bilin peng Sayasan sang ah July ni 19 zan suimilam 7 hrawngah ruah le thli a fah tuk caah thingkung hna cu an pur i mipi inn a rawk tiah bawmchantu phu hna sinin cun theih a si. Thingkung hna cu a hram bak in an pur i inn cungah cun an tlu. Inn inn hna hna a rawk tiah theih a si bak in va bawmchan dingah an kal colh. Inn cu an rawk ngai nain minung bel aa hliammi an um lo tiah bawmchantu nih cun an chim. Inn cungah a tlungmi thingkung ngan hna cu thlakpiak dih i an inn zong ṭha tein an remhpiak hna i a dang a tangmi hna zong cu July ni 20 zinglei sang ah an remhpiak ṭhan hna tiah theih a si. Pinu Lun ah ti chung a tlak ruangah pa pakhat a nunnak a liam. Mandalay ramṭhen Pinu Lun number 6 sang ah a ummi tidil ah July ni 20 ni zanlei suimilam 3 le minute 20 hrawng ah pa pakhat cu a tla i a thi tiah Kawlram meiphaltu phu sinin cun theih a si. Ti chung a tlak bak hin a ruak a tlaunak kong cu theih a si caah Pinu Lun meiphaltu zung hna nih cun an va kal hnawh i a ruak hi 3 le minute 40 hrawng ah an va hmuh tiah theih a si. A ruak hi Pin U Lut sazung ah an kalpi colh tiah bawmchantu phu sin in cun theih a si. Pintit Yinan Total Company cu Myanmar ram chungin nizan July ni 20 ni ah an chuak i an rian le rianṭuantu pawl hna cu Thailand PTTEP sinah an kuat hna. Pintit Yinan Company a simi Total Energy cu Nizan July ni 20 ni ah Myanmar ram chungin phungning tein an chuak i an rian le rianṭuantu pawl hna cu Thai PTTEP ah an kuat hna tiah Yinan company nih cun phungning tein cathanh an chuah. Myanmar ram chungah hin nuhrin covo hna cu um lo caah Total Energies hi Myanmar ram chungin kan chuak lai tiah tukum 2022 January thla ah khan an rak chimh cang i July ni 20 ni ahcun Total Company hi Myanmar ram chungin cun an chuak taktak i an rian pawl zong hi an ṭhial dih tiah theih a si. Tawngngu pengkomh chungah KNLA le ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak i ralhrang pawl nih Tanṭawci peng chung i a ummi mipi inn pawl hna cu an khangh ruangah mipi minung 2600 renglo hna cu an zaam. Kiyim mipi funtomtu phu KNU Battalion 2 ram chungah Tawngngu pengkomh Tanṭawngci peng chung Tapu ram chung i a ummi khua khuakhua hna i a ummi mipi 2600 renglo hna cu kahdohnak ruangah a pawngkam i ummi khua hna le thingtang ramtang hna ah an zaam tiah KNU nih cun thawng an thanh. Tapu ram chungah hin ralhrang pawl le KNLA karlak ah hin July ni 15 ni in khan i thawk in July ni 18 ni tiang hi kahdohnak a chuak i ralhrang nih hin khuami umnak lei hna ahcun hriamnam ngan cu an kah pinah khuami inn pawl hna cu an khangh caah khuami pawl hna cu a himnak hmun ah an zaam tiah KNU nih cun an chim. Mah ralhrang pawl nih an khanghpiakmi inn hna hi a tam ngaingai tiah theih a si. Mah ralhrang pawl nih hi bantuk in an inn le an lo an khanghpiak hna ruangah mipi a zaammi pawl hna hi fur caan an si caah an har ngaingai ko an har ngaingai ko tiah KNU nih cun an langhter chih. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dong tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, tleng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlaimai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan run.